الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتب میں تحریرات میں ارشادات میں ہمیں اپنی Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam öz kitaplarında, öz yazılarında, öz aytkanlarında bizge özünün kelu maksadı turalı aytıp bergen. Oşunduktan biz Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a bayat bergen biz digendir Ali Aleyhisselam'ın cemaatine kiru aksin aktoçular savina kiru çun biz al maksatte jana maksattardı har daim көздөшүбүз керек. Азыр мен ошол максаттардын айрымдарын алдыңарга сунуштайм. Ali Aleyhisselam bir жерде мындай деген: Allah Taala bul doğurdu. İmanды kayradan jandandırуу үчүн meni dayındagan. Jana adamдар ишенимдүүлүк күч-кубат боюнча өсүп өнүгүүлөрү үчүн мен жөнөтүлгүм. Allah Taala бар жана дуаларды угат, жакшылыктарга сыйлык берет, жана жамандыктарга жаза да берет деп ишениңөр керек. Ага дагы чечме берип жатып, Ali Aleyhisselam мындай деп айтат: İmanı толук кандуу болмоюнча адам баласы толук бойдон жакшы амалдарды жасай албайт. Kim kançalık alsız bolso, anın жакшы амалдарында ошончолук алсыздык болот. Demek Peygamberler Allah Taala'ga yetkiliň imandy jana işenimdi jaratуу үчүн келишет. Alsızlıklar joyulup yetkiliň iman payda boluu ele Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın kilusunun ulu maksadı bolçu. Bul Ali Aleyhisselam'ın ayrım aytkandarının korutundusu. Bardik sözdörün emes, ayrım ele sözdörünün korutundusun ayttım. Uşul alsızlıklar kantip joyulat. Jana iman kantip yetkiliň bolot. Bul turalu Ali Aleyhisselam açık aykın mınday degen: maga bayat beru menen gana uşul maksatga jetişe bolboyt. Teskerisinçe bul üçin mujahada jan dil menen harakat kıluu kerek. Allah Taala da uşul ele usuldu aytkan: vallazina jahadu fina lanahdiyannam subulana. Bizde bol oturup hareketini turgandar. Bul koturma Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam diki. Bizde bol oturup hareketini turgandarga öz joldorustu açıp koyuz. Demek iman boyunca yetkiliň boluunun usulu uşul gana. Tek bayat beru menen gana reformalar oňdo bolboyt. Eger ane menen birge öz ahvaldarybızdy dagı özgörtүүgө hareket jasabasak, eger çindap Allah Taala'niki bolup turup hareket kılbasak, öz jürekleribizdi özgörtүүgө, anan amal kılууга jana jihad kılууga көңүл бурбасак, anda munun takir paydası jok. Anan Ali Aleyhisselam dagı bir jerde mындай деп aytkan: Dünýede har bir nerse akırındap ösüp önügüde, ruhani ösüp önügüde kudu oşunday bolot. Denelik mujahadatsız hiç bir jintik çıkpayt. Alemi mujahadada Allah Taala'da bol oturup jasaleş gerek. Taktap aytkanda çin jürokton Allah Taala'nı izdoo kerek. Alemi Kur'an-ı Kerim'den talimine karşı jogiler, bakşiler siyaktı beymani riyazatlardı, ibadetlardı, jana mujahadalardı özünü öz belgeli valusu durust emas.
Adamzat kantip Allah Taalaga jetu mümkündugun adamlarga ko'rsatib beru uchun bul xizmatga Allah Taala meni dayindagan. Alayhissalom bizga emneni ko'rsatib bergan, jana bizden emneni kutgan. Alayhissalom o'zining yetekchisi, jana yo'l boshchisi suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ibodatlar bo'yicha da eng ulug' darajali minoz bo'yicha da ko'rsatgan ulgularini ele ko'rsatdi. Jana al ulgulardu turogo basa belgilab nasib qildi. O'sholele ulgulardu turogo sahabalar Rizvanulloh alayhim ajmainda mujahada qilishdi. Ular Allah Taalaning rozichiligine yetishgandir deb atalishdi. Natijada Allah Taalaning shunday berishindiklerini tatbiq bo'lishdi. Bir alimde o'zlarini erchitib olishdi. Anan alayhissalomga ishongandir, qanday inson bo'lish kerak degan narsaga chechma berib jatib, Hazrat Imom Mahdi alayhissalom munday deb aytadi: bir az so'zlardu bayat uchurunda to'tu qushday jatib alungardi men qalavayim. Andan takir payda yo'q. Tazkiya nafs, jan dunyoni tozalo, ilmin o'ranguli. Bizden ishimiz, jana maqsad muddovuz tumen kudoy. Sizlar o'zingizda qandaydir bir toza o'zgaruvni yaratqila, jana butunday yangi bir inson bo'lib ketgili. Demak, har biringiz ushul sirni tushunib, men emi boshqa odam bo'lib qoldim dei ala turganinday o'zini o'zgartsin. Demak, agar biz o'zimizni o'zgartiruvga harakatlangan bo'ydan o'zimizni dunyodan bo'lak inson qilmasak, anda alayhissalomning aytimida bayat bizga takir paydo keltirmaydi. Dagi bir yerda kelu maqsadini aytib jatib bunday dedi: men tumen kudoy xabarda Allah Taalaning pendelerini jetkiruv uchun ele jiberilgem. Hozirgi dinlarning arasida Qur'oni Karim olib kelgan din ele haqiqat jana Allah Taalaning qalosuna loyiq din. Kutlu uyino kiruv uchun eshik la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Dagi alayhissalom bunday deb aytgan: bizden tüpkü maqsad muddovuz bu suyuklu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ululuğundan gazalo janna al sallallohu alayhi vasallamdan biyiktigin o'rnatu. Biz bo'lsa o'shonun ele arkasidan tanilamiz. Agar bizga qandaydir bir ba berilsa, al Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ele arkasidan. Demak, yuqorida so'z qilingan maqsadga yetish uchun da bayat berganmiz. O'shonday ele ani ishga oshirish uchun Qur'oni Karimdan ta'limini amal qilib, ani joyiltu maqsadida Qur'oni Karimdan ta'limin o'rganishimiz kerak. Antkine dunyoning qutulusi da la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kelmaga baylanishdi. Dunyoga aytqila la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan tu astina kelib sizlarda qutuluga yetishesinglar. Dagi bir yerda o'zining kelu maqsadidan so'z qilib jatib, alayhissalom bunday deb aytadi: hozir Allah Taala islomda bardik dinlardan ustun jengishga chiqaruvni xohlagan. Ushulele maqsad menen Allah Taala meni jo'natgan, jana kudu muronku elchilar kelib turishganinday ele jo'natgan. Anan o'zining missiyasini maqsad muddalarini chechmelab jatib munday deb aytadi: Allah Taala islomda güçlü dalildir jana argumentler taktava aytkanda jarek dalildir meni bardik qomdordun jana dinlerden üstünü jengishga chiqaruv uchun meni jo'natgan. Dagi bir yerda o'zining kelu maqsad tumankuday ekinida aytgan: men odamlarni Allah Taalaga ushunday ishonimdulukdu jaratmoqchiman. Kimde kim Allah Taalaga iymon keltirsa, al kuno degan udan saqtansan. O'shunday elianing tabiatinda jana munozunda qandaydir bir o'zgaruv paydo bo'lsin. Aga ajal kelib jangi bir jashovaga tartulansin. Günahdan lazzat alunun orduna yuragunda jek ko'ruv paydo bo'lsin.
Mana uşunday ahvalga ey bolgon birogana men Allah Taala'nı tanıdım deb ayta alat. Allah Taala munu jakşı bilet. Uşu zamanda kudu oşol ele ahvaly höküm sürüp jatat. Allah Taala'nın marifati kalbay kaldı. Adamday uşul darajaga jetkirip anda uşul tabigatda jarata aluchu bir dagı din kalbay kaldı. Biz özgöçö bulje tigil dinge ökünü albaybiz. Uşul ildet jalplaşuda jana uşul juguchu kesil korkunçlu darajada jayılgan. Men hakikati aytam. Allah Taalaga işenu menen adam perişte bolup ketet. Algına emas periştelerden mascudu bolup ketet. Tagraka aytkanda perişteler de aga sajda kılışat. Al nurdu bolup ketet. Kıskası dünya uşul siyaktı doğruga tuş kelgende taktap aytkanda Allah Taala'nın marifati kalbay kalganda kiro jana ar turdu jamandıklar ayvay tarkalıp ketkende Allah Taala'dan korku sezim jok kalganda jana Allah Taala'ga tandık ak hukuklar pendelerge garılganda mana oşunday jagdayda Allah Taala bir insanga özünün marifat nurun berip elçi kılıp dayındayt. Al elçige kargış jana nalat aytılat. Oşunday ele arkanday jol menen al azap çektirlet. Jana kıynalat birok ahir ayagında Allah Taala dayındagan oşol elçi igiliktu bol ketet jana dünyoga çindik nur jaylat. Kudu uşunday buldu ordu Allah Taala meni elçi kılıp dayındadı. Jana özünün marifat nurun maga tartuladı. Dage bir jerde Allah İslam munday deb da aytkan. Men adeb ahlaktik jondom dordu tarbiyalogo buyurulgam. Bir vaqta kimdir biro Allah İslamga tümön kuday suro bergen. Sizden bildirungus jana elçiligingizden natijas kanday çıgat? Tagraka aytkanda andan kanday maksatlarga jetişesiz? Siz emnege kelgensiz? Allah İslam munday deb жооп bergen. Adam zatın Allah Taala menen bolgan alaka baylanışı alsırap ketdi. Dünyoga bolgan suyusu basıntı paldı jana tazalık azayip ketdi. Pende menen Kudayдын ortasındagi uşul alaka baylanıştı Allah Taala kayratan bekim detet jana jugolgun tazalıkты kayratan alıp kelet. Dünyoga bolgan suyusu muzdap kalat. Jana bul men arkalugana bolot deb aytdı. Bul Allah İslam bayandagan ötö büyük maksat jana çoň bildiru. Bugunku materialdyk dünýada bes baykaganday adamlar materialdykka çogup özdörün jaratuvçusu bolgan Allah Taala'ny unutup eslerini çıkarıştı. Sırtından karaganda dinge jana Allah Taala'nın bar ekinine işenüçüler da usturton ele işenişet. Alar Allah Taala'ga da işenişpeyt. Ane tereň düşünüşpeyt. Dinde da tereň düşünüşpeyt. Bağımdaşpayt. Alar üçün tüpkü nerse bul dünýä jana anen şan şökötü jana saltanat gana. Tek atınan ele bul je tigil dinge işenişet. Mına uşunday jagdayda albette bul abdan çoň bildiru. Birok Allah İslam Allah Taalaga uşunçalyk bekim işengen jana özünün maksat müddelerini jetişuge uşunçalyk inangan anen güçlülüğün jugoruda men okup bergen sözlerinin baykoga bolot. Birok uşul sözlerdin bar Allah İslam'dan uşul bildirusu kelusunun maksat müddeleri bizke da bir nerseni aytıp jatat. Biz okup je ugup uşul cemaatga kirgenimiz je ata babalarыбыз Ahmadiya Musulman cemaatına müçö bolup kirişken ele. Biz alardan oşul ele jakşylygynan kut berki aldık. Al biz okugan je ukkandan bar bizden bir nerseni talap kılıda. Je oşul maksat müddeler bizden bir nerseni surap jatar. Al bizden oşul maksat müddelerdu gündelik yaşawыбызga aylandıruunu talap kılıda. Biz alardı gündelik yaşawыбызga aylandırubuz gerek. Biz da alardan natijalarına jetişuge hareket etubuz gerek. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam dünýäde jaratmakçy bolgan dordun baryna jetişuge biz da hareket kılubuz gerek. Biz da Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamdan misiyasyny bitirүүgө Allah İslamga jardamçy bolubuz gerek. Biz jarçynyň
jar salganen uktuk janaga iman keltirdik. Eme bista tümenkudoy jariyane jariyalayız jana jariyalovuz zaril. Nahnu ansarullah taktava aytkanda biz öz ahvaldarыбызda ушул өзгөрүүлөрдү жаратабыз. Ушул кабырды жайылтабыз жана Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam alip kelgen maksatlardı atkaruga hareket kılabız. Demek biz sözümüzü tekşirүүs kerek bolot. Oylanүүs kerek bolot. İş plan tuzүүs kerek bolot. Egiliklerge jetişүү üçin jana algalay berүү üçin Allah Taaladan jardam soraabız kerek bolot. Eger biz aleyhisselamga işengenden keyin beker ele otura bersek jana takir kavatırlanmasak anda bayat kelişimin atkarбай kalgan bolobuz. Anen bildirүүsүн kabul algandan keyin beker otura berүү jana uktay berүү bizde günökör kılıp koyot. Birok ane menen birge şartlarыбызга көз салганыбызда, ахвалдарыбызга назар таштаганыбызда ушунун баарын кыла алабызбы деп ойлойбуз. Эмне кылуу керектигин билбей калабыз. Эмне дегенде бир жактан шарттарыбыз, ресурстарыбыз чектелүү. Экинчи жактан дүйнөдөгү 80ден ашуун пайыз адамдар динге такыр кызгышпайт. Alar dünyanın артында çurkaşuda. Ушул өнүккөн мамлекеттерде бар байлык ар турдуу өсүп өнүгүү жана башка материалдык нерселер ушул жерде жашагандарды Алла Тааладан алыстатып жиберген. Алар Алла Тааланы издөөдө убактыбызды текке кетиребиз жана бул иш үчүн убактыбыз жок дешет. Keçeli maga Japandan kelgen pochtadan bir Ahmadi musulman joldogon kat bar bolчу. Al kishi tümenkudoy öto keygenen bildirgen ele. Abdan biyek darajadagi adeb ahlakka bolgon bir Japandik dostum bar ele. Ane menen jakshi alaka baylanishlarim da bar. Süйлөшүптө турабыз. Aga hidayat tura jol jakka jol açılsan deb Allah Taaladan dua suragın deb aytkanımda al munday deb жооп berdi. Sizden Kudayingizdi izdogo je Kudaydan jol açsan deb dua surooga mende vaqt takir jok. Andan başka jumuşlarım toltura. Oşintip dünyanın ahvalı mına uşul. Özün önükün deb oylogon komdordun ahval mına uşunday. Ушул өсүп өнүгүү жана байлыктын күчү менен чоң күчтөр жана бай коомдор, жакир коомдорду да өз артынан эрчетүүгө аракет кылышууда. Демек, ахвал ушундай адамдар угууну каалашпайт. Эч болбогондо чоң бир тайпа көңүл бурбайт. Материалдык байлык har birin öz koluna alууга аракет кылууда. Жогоруда мен айткандай, ресурстарыбыз чектелүү болгондон кийин биз алдамчылык жана материалдыкка каршы кантип күрөшө алабыз? Сыртынан караганда дүйнөдөгү көпчүлүк адамдарга Алла Тааланын бар экенин таанытуу жана сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын бийиктигин орнотуу биз үчүн кыйындай иш көрүнүүдө. Бирок Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam мындай деп айтат жана чечкиндүү түрдө айтат. Ушулардын баарын кылуу үчүн мен жиберилгем жана ошондой болот иншалла Кудай буйрса. Демек biz da aleyhisselam'ın oşol bildirүүsүнүн ayınan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın bayatına kirgen soň tümenkudoy jariyany jariyaloodouz. Sırtынан karaganda oşondoy jariyany jariyalasak da
jariyalasak Ala İslam'ın bayatına kirgen digi bizden ushul jariyalatuda jana jariyalatusu kerek nahnu ansarullah biz Allah Ta'ala'nın dinini jardamchimiz jana jardamchi boydan elle kalabız inşallah Huday buyursa dünyanın baş tartusundan ümitsiz bolboybuz antkine biz dünyanın közümünün karab ushul işte alga sürüp jatkanыбыз çok teskerisinçe Allah Ta'ala'nın koldoloru har bir kadamыбызda bizke eger sizler Allah Ta'ala'da bolup turup hareket kılsıngar anda ulam jangıdan jange joldor açılı bara beret dep sorotuda eger biz dünyaluk nazar menen karasak jana resurslarыбызга tayansak anda igilik tuğulugubuz akılsızdan jariyasından bölük nerse emas eger biz dünyaluk kuch kudret jana resurslar jagınan karasak anda bir elle ölkünü körüp sarsana bolup ketebиz misalga Rossiyani alıp körölü Xitaydı alıp körölü Avrupa'nın kaysi bir ölküsünü alıp körölü Amerika'nın kaysi bir ölküsünü alıp körölü Araldardı alıp körölü Afrika'nın kaysi bir ölküsünü alıp körölü har bir jayda alga logo bögüt bolo turgan bir kança toskuldukları bar ekenine güve bolobuz. Ölkölördün ahvaldar jana dünyaluk saltanatlar bugünkü kündön 10-20 yıl murdada bizke layıktı bolgan emas. Bugün da bizke layıktı emas. Birok bular Allah Ta'ala'nın işleri. Allah Ta'ala'nın berişindigi menen boluda jana bolup turat. Misalga bir vaqtlarda Rossiyada jana aneminen birge bolgun ölkölörde kommunistik bilik bolgunduktan davat kıluu mümkün emas bolçu. Emmen bolso bir bölügü engemenduluk algandan keyin dinden alыстап ketdi. Jana dünyaluk göngül açuçuluktары alardı sokur kılıp koydu. Ekinci tarafta Rossiyaga koşulgan musulman ölkölördögü muftiler jana jeke kızıkçıligina berilgen dini jetekçiler bilikti uşunday korkutup saldı. Al bilik Ahmadiya Çinnigi İslam'dan joluna har bir kadamında bögötördü koyup jatar. Cemaatviska çektölör koyulgan jana al jerdegi Ahmadi musulmandar korkutulup ürkütülür. Batış ölkölörünü karasak dünya korluk uşul jerde da çegine jetken. Bulganistar jana abirsizlikler mizamdaştırılıuda kaysi bir abirsizlikten aynan Allah Ta'ala bir komdu talkalagan bolso oşolele abirsizlik borkirliktin atınan korgolup jatat. Xitayda adamlar dinge kızgışpayt. Materyaldik jagınan biri birinin özüp ketişuda, çurkaşuda. Ekonomikalık boyunca al dünyadagi bir çoğun küçkü aylanıp baruda. Japan'dan ahvalda oşundoy. Al ayağı önügüp ketken ölkö. Teknologiya boyunca önügüp ketken. Al jerde taң kalarlık darajadagi ösüp önügü baykalat. Dünyanın köpçülük adımdары kada saltardı erçişudo. Birok dinden alыс jürüşöt. Jugoruda men misal keltirgendey nauzubillah Huday keçirsin bizde Allah Ta'ala'nı izlөө üçün vaqt jok deşet. Köpçülüğü oşunday elle köz karaşta. Kaysi Huday al kim deb aytışat. Tura adeb ahlak jagınan alar aldı da jürgön adımlar. Birok dünya korluk alardı dinden alıstatып jiberdi. Munday degende eger Japanlıklardan surasangar alardan salttık dini bul Shintoizm. Birok Çindiginda alar Shintoizm, Hristiyanlık jana Budizmden tankalarlık jana acayip jindisina aylanıp ketişken. İş yüzünde tek kada saltarga çeyin ömür sürü jana ölümden keyinki saltardı har kanday baskıçlarda har turtu dinler boyunca
atkarışuda. Birok din menen bari bir hech qanday alaqasi yo'q. Batish o'lkalarindagi ko'pchilik odamlar jugoruda men aytganday Alloh taolani esdan chiqarib qo'yishgan. Anan Alloh taolani esdan chiqaruvga ele chektilbesdan Alloh taolani shilding dashshat. Dinde özünü juk deb bilishadi. Chirkovlarga bara turgan odam qalbay qaldi. Hristiyan dini biz harakat jasab jatavez deydi. Birok chirkovlar satilib ketuvdi. Dunyo uchurda o'tu alsiz bo'lib qoldi. Jugoruda men aytganday dunyolik jaqdan bizden resurslarimiz yo'qtoy. Ushul dunyo ko'rlordun qarshisida bizden resurslarimiz hech narsaga tatmaydi. Demek mana ushul narsalardan bari biz Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam'ın missiyasini kantib alga sürüyoruz deb bizde o'ylantirib qo'ymaydi. Yana o'ylantusu kerak. Aleme suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de butkul dunyoga jo'natgan ushul doğruda suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin chinigi kullu Hazreti Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam'da jo'natgan Allah bizga munday deb aytadi. Mende bo'la turib, mening yo'ldorimni izlegile. Alloh taolada bo'la turib, aning yo'ldorini qanday izloo kerak? Alloh taolo munday deb aytadi. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, innalloha ma'as-sabirin. Ey iman keltirganlar, sabrduluk jana duo bilan Allohdan yordam so'raglar. Albatta Alloh sabr qiluvchilar bilan birga. Demek eğer Allah Teala'dan yardım sorulsa anda güçlüden güçlü toskoldukda havaga uçup keter. Kudretlerden esi özünün güçlü kudretleri menen bardik kuch kuvvetlerden esi bolgan Allah har bir bolbay turgan nerseni bolchuday kılıp ko'rsatu kudretine Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de kıyamet kaçın har bir dorgo, har bir qavmgo jana har bir adamga kutkaruchu katara jo'natgan Allah al sallallahu aleyhi ve sellem'ga Kur'an-ı Kerim'de tushirib anda har bir dordogu dini jana dunyolik qo'ygo'ylardu bir jangsil qilgan Allah ushul dordo İslam dinin qayradan jonlantiruv maqsadida Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'da jo'natgan Allah bizga tumun kudoy aytadi. Sizlar sarsana bo'lbog'ular. Qachon to'sqolduklar tush keluvchi jag'day bo'lsa, aqldaringlar qandaydir bir chechimde chiqara olmay qolgan jag'dayda tush kelsa, o'shunda sizlar sabrduluk, jana salat, namoz jana duo bilan Allah Teala'dan yardım so'raglar. Demek eğer chin yurakdan Allah Teala'dan yardım so'rasangar, anda sirtinan qaraganda qiyin ko'rinuvchi ishlarda yengil bo'lib ketaveradi. Bu Allah Teala'ning va'dasi. Anin din albatta jengishga yetadi. Biroq o'shul jengishga sherik bo'lungar uchun sizlar sabrduluk jana salat, namoz jana duoga muhtojsizlar. Biroq qanday turdagi sabr jana qanday salat kerak? Al uchun yugoruda Allah Taolada bo'la turib mujahada qilg'ila degan usul, prinsip o'tib ketgan. So'zliklarda sabrdan har qanday ma'nilar yozilgan. Misolga sabr degan bu turuqtuluk jana o'zgacha harakatlanib jamoatchiliklardan saqtanuv. Mo'min musulmondan, Ahmadi musulmondan mo'ynunda tumun kudoy ulu javobgarchilik bor. Ushul dunyolik to'g'rida har tarafdan shaytonlik chavuldar jasilib jatgan vaqtda jamoatliklar har bir burchda o'zlarini ochib turgan vaqtda ushul jamoatliklardan saqtanuga jihad qilsin, o'z nafsisini tiysin. Sabrdan dagi bir ma'nisi bu yaxshilikka turibdi bo'luv. Vaqtli yaxshilikni jasab ana qandaydir bir dunyolik och ko'zlik jana jamoatlikka qiziquvni ko'rib yaxshilikni esdan chiqaruv durust emas.
takva ishlarni atkaruga daima ko'ngil burup turu kerak. Ушундай амалдарды, takva amaldardı Kur'an-ı Kerim'den izlo kerak. Ana sabırduluk деген bul har qanday jagdayda öz mamilelerin Allah Taala'nın aldına koyu. Jana hech bir maslede ilap datanbo. Öz mamilelerin har bir qiyinchilikda, har bir sarsanada, har bir o'rchulukda Allah Taala'nın aldına sunishto lazım. Demek mana ушундай sabırduluk ko'rsatilganda gana Allah Taala'nın yardam nasip etilet. Ruhani darajalar boyunca ösüp önügü nasip etilet. Dünyanın milyondogon baylıklarının karşısında momin musulmandın bir funtu, bir dollары, bir rupisi dünyanın tan kaltırçu işte körsotot. Anan sabırduluk menen jamanlıklardan saktanu, жақшылыктарга турктуу болуу жана өз көйгөйлөрүн Allah Taala'ga sunuştoo menen birge Allah Taala salat da kerek deb aytat. Salat sözünün manileri da har turdu. Salat sözünün bir manisi bul namaz. Taktap aytkanda ушул жерде түмөнкүдөй насат кылынган. Момун мусулмандар namazlar arkalı Allah Taala'dan yardam alulары керек. Jana namaz aksin aktogo hareket etүүлөрү lazım. Namazlarga көңүл burulganda gana sabırdın ulu darajalı natijalar çıgat. Al Allah Taala'nın rahmatına bolu Allah Taala'dan kechirim soroo деген manini da bilgizet. Ушул manilerden bar salat sözünde kamtilgan. Anan sirtinan көрүнгөн namazga ile emes teskerisinçe dualardan aksin aktagan boydan namazga көңүл burgula. Allah Taala'nın yardamına yetişingör üçün anin aksin da aktagla. Allah Taala'nın yardamına tatkuu bolungar üçün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ga salavat aytkıla. Demek sabır jana salat ушундай kengeytilgenden keyin ele Allah Taala'nın kechirimdulugu nasip etilet. Bardik jumuşlar jengil bolup jana jengil bolu beret inşallah Huday buyursa. Allah Taala'nın berişindik, merimduluk, aykılduk, jana imanduluk eşikleri açılat. Demek momin musulmandın kıla turgan işi bul. Öz hareketleringerde, öz ibadetlaringарды, öz dualaringарды, öz ahlaktaringарды çegine jetkirgile. Kolungardan kele turgan har bir işte jasagla. Anin natijasin Allah Taala'ga kaltırıp koygula. Birok eger sabırduluktun aksin aktavasıngar, eger salattin aksin aktavasıngar, anda albatta Allah Taala'nın beliklerini tatktu bolu albaysıngar. Jugoruda men aytkanday sabırden dagı bir manisi bul jamanlıklardan saktanu. Bul üçün tobo jana istighfar kulu kerek. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bir yerde munday deb aytgan. Adam түмөнкөдөй 3 nersege көңүл бурганда гана чыннigi тоба болот. Биринчиси жүрөктү бузууга себепчи болуп жаткан, жаман иштерге үндөп жаткан жана тукуруп жаткан бардык ойлорду жана азгырууларды дилден айдап жиберсин. Тагыраак айтканда, жүрөгүндө бар жамандык же оюна келген жамандыктан жийиркенүү пайда болсун. Siler andan jirkenungör kerek. Ekkinchisi jamanlıkka xijolat bolungar kerek. Uyalungar zaril. Öz içingerde ani ulamlam jaman deb aytkıla. Natijasında şermendechilik payda bolsun. Jana andan söz kılıuda jakpasın. Üçüncüsü men kayradan uşul jamanlıkka barbayım deb bekim niyet koygula. Sabırdulukta uşul ele ahval payda kılinganda gana al sabır tura sabır deb atalat. Demek eger biz uşunday adat menen adatlanıp kalsak, oşunday ele sabırden jana salatden biyek ölçüm dörünü jetişugo can talaşıp hareket jasasak, anda Allah Taala'nın koldolorundan turgan acayip jishandarı açık açıgat inşallah Huday buyursa. Allah Taala Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga va'da qilgan jishandarni da ko'ramiz.
Eger jamanlıklardan saktanuga hareket kılbay jatkan bolsak, jakşılıktardy kılbay jatkan bolsak, Hazrat İmam Mahdi aleyhissalam'dan missiyasının mangızını düşünbay jatkan bolsak, har bir masalede Allah Taalaga kayrılbay jatkan bolsak, makluktun hak-huquqlaryny atkarbay jatkan bolsak, suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavat aytuga gongul burbay jatkan bolsak, salavatın ele berkesi bilen Allah Taalaga jakynday alabız. Namazlardan akkısın aktavay jatkan bolsak, anda dünyonu İslam'dan tu astına alıp kilunu ümmittonu alabız ve Hazrat İmam Mahdi aleyhissalam'dan kilu maksat müddetlerinin işki aşıra alabız ve dünya İslam'dan tu astına gelet. İnşallah Kuday buyursa elbette gelet. Birok eğer biz öz akıvızdı aktavasak, öz sabrımız menen salatımızda tu çok usuna jetkirvesek, anda biz oşul jengişke şerik bolu albayız. Demek uşul akını aktoğu hareket kıluvuz gerek. Dünyoga biz bir günü biz dünyanın üstünün jengişke jetebes dep belli aytabız emespi. Uşul iş saparımdın uçurunda da Jangi Zelandiyada bir jurnalist maga soro berdi. Siler san az adamsınlar. Uşul jerde silerge meçet kerekpi? Murdatan bir zal bargo. Men aga uşul ele jawaptu berdim. Bugun biz azbiz. Birok Kur'an-ı Kerim arkalı bizke berilgen talim menen bir günü inşallah Kuday buyursa köpçülükku aylanıp ketebiz. Oşunda bir emes bir kança meçet bizke kerek bolot. Demek bul üçün dünyadagi har bir aymakta hareket kıluvuz gerek. Jana öz ahvaldarыбызга көз салып жүрүүбүз lazım. Бирок ушул жерде өкүнүч менен айтат элем. Namazlarga, ibadatlарга, Allah Taala менен алака түзүүгө кандай көңүл буруубуз зарыл болсо, ошондой көңүл бурбай жатабыз. Мисалга, keçelle je kun murun ele bir ayal jolukkanı geldi. Jolguşunun aralığında kattu ilap munday dedi. Siz meçetlerde salgıla, jana meçetlerde abad kılgıla, meçetke köp bargıla, salattin aksın aktagıla deb aytasız. Birok siz ketken soň meçetlerge kelgenler azayıp ketişer. Eger Alistan kelgenlerden aynan adımlar azaysa, alar menin uşul jerde bolgondugum üçün fazıl meçetke kelişse, anda bul başka kep. Tigil kişi fazıl meçet jonunda söz kılıp jatkan ele. Eger Alistan kelüçüler uşul jerge kelbese, andalar özdörünün namaz borborlarında jana meçetlerinde cemaat bolup namaz okulları kerek. Uşul kelgenler oşunday kılışsa kerek degen ümmüttömün. Birok eger meçetke jaken turgandardan aynan uşul yetişsizlik bolsa, anda albatta bul oylonto turgan nerse, bul jakka göngül buruubuz kerek. Kudu uşunday Avstraliyaga jasagan iş saparımdan keyin al jerden biro maga kat jazdı. Meçetke kelgenler azayıp kalıştı. Demek Avstraliya bolovu, je Angliya bolovu, je kandaydır bir başka ülke bolovu, esingerde bolsun, eger inkılap keltirүүnü kallasınlar, anda Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam'dan misiyasin atkaruu üçün bizke жүктөлгөн mildeti atkaruubuz kerek. Eger bayat aksin aktoonu kallasınlar, anda meçetlerde wagtylуу emas, tübölükkü adımlar menen tolturuubuz kerek. Öz ahvaldarыбызda kandaydır bir özgörүүnü jaratuubuz kerek. Öz ibadetlarыбыздын ölçümdörün jogorulatuubuz kerek lazım. Sabır menen salattın aksi aktalganda gana öz nafsыбызды толук boydan Allah Taala'nın jolunda jok kılganыбызda gana tawhidin üstünde beken boluu aksin aktaganыбызda gana jişandar mo'jizalar açık çıgat. Mana uşulardın bari bolgondo gana innallaha ma'as sabirin
Albatta Allah sabırdılar menen birge digen körünüşkö güwe bolobuz. Allah Taala'nın özü jardamga keler. Allah Taala özünün bardyk kudretlerin jana sululuktарын dangazalagan boydan bizge kömök körsetgönü gelet. Oşondoy ele dünyakor өлkөлөр жана дүйнөлүк күчтөргө мамлекеттердин жарандарынын жүрөктөрүн бул жакка буруп салат. Иштерибизге берке кошулат жана дүйнө сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын даражасын таанып ал саллаллаху алейхи вассаламдын туу астына келет. Tawhid ornoşot jana Allah Taala'nın bar ekenin jokko çıgarucular Allah Taala'nın ibadetine gongul buruşat. Allah Taala koldop öz akıbiste aktagan boydan uşul körnüştörgö güwe bololu. Juma namazından keyin je namazlardan keyin gayb cenaza namazında okutan. Bul cenaza urmattu doktor Bashiruddin Usama Mirzaniki Alkishe 1955-yilda Ahmadiya Musulmon cemaatine koşulgan ele jana baştapki Afrika, Amerikalik Ahmadi musulmonlardan bolchu. Namazlarda takir kaltırvay atkaruchu öto berilgen cemaat uchun kuygon namiskoy xalifatga berilgan jana duo qiluvchi inson bolchu. Abdan tolkundanuchu biro kichi peil jana karapayim jonoko inson ele. Agar Abba Sharin jana Hazrat Imam Mahdi alayhissalomning ikkinchi xalifasi Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu ziyorat qilib nasib etgan. O'shanda ele bir jolu Hazrat Imam Mahdi alayhissalomning 3-xalifasi Hazrat Mirza Nasir Ahmad rahimahulloh bilan da joluqqan. Hazrat Imam Mahdi alayhissalomning 4-xalifasi Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimahulloh bilan da bir qancha jolushgan. Ya'ni qattiq suychu Hazrat Imam Mahdi alayhissalomning 4-xalifasi da bul kishi menen o'zgacha yaqin aloqada bo'lchu. Al kishi o'z juvoyi menen ajilik ziyoratine da bargan. O'tgan 20 yildan beri Cleveland degan yerde prezidentning o'rinbosari qatori xizmatlarda atkarib kelgan. Xizmati xalqqa odamlar gumanitar yordam beru ishini ayavay shiktangan bo'lchu. Ayriqcha Afrikalik, Amerikalik tugandarga yaxshi ko'ngil burchu. 1950-yillarda alkishi suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam jonunda chaqan ber kitobcha jazu baxtisinada bo'lgan. Kesib jagina tish doktor bo'lchu. Alkishining juvoyi urmatu Fatima Usama ayimda uzoq bir minutgachayin Cleveland degan yerdagi lajnaga prezident bo'lib turgan. Alkishi o'z artenda Muqit Usama Jashelu Altijana Zafrullah Usama Mirza atu eke urdu kaltirgan. Ali Costa cemaatga ayavay berilgan jana tig'iz baylanishgan. Allah Taala marhumdun darajalarini jugorulatsin. O'shunda ya'ni baldarin jana urpaqtarinda ardayn cemaatga baylanishtirib tursun. उनसे प्यार भी बड़ा था इनको और हुजूर मुंशी राबे का भी आपसे बड़ा खास ताल्लुक था. आपने अपनी अहलिया के हमरा हज बैतुल्लाह की भी तौफीक पाई. गुज़श्ता 20 साल से क्लीवलैंड में नायब सदर की हैसियत से खिदमत बजा ला रहे थे. खिदमत खल्क का बहुत जज्बा रखते थे. बिलखुसूस अपने अफ्रीकन अमरीकन भाइयों का बहुत ख्याल रखते थे. 50 की दिहाई में इन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक छोटा किताबचा लिखने की तौफीक पाई. पेशे के लिहाज से डेंटिस्ट थे और आपकी अहलिया मोहतरमा जो थी फातिमा उसामा साहिबा, ये भी काफ़ी अर्सा क्लीवलैंड की लजना की सदर रही हैं. उनके पसमानगान में 2 बेटे उनके मुक़ीत उसामा जिनकी 56 साल उम्र है और ज़फ़रुल्लाह उसामा साहिब यादगार छोड़े हैं. इन दोनों का भी जमात से बड़ा ख़ास और गहरा ताल्लुक़ है. अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और उनके बच्चों और उनकी नस्लों को हमेशा जमात से वाबस्ता रखे. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله